Ntuku ya igoro, ngavana Mutuma M'Ethingia neekite gikaro na andiki ba nteto aria ajukitie kanya gutariria umbani bwa thirikari yawe kwa mwaka jumwe, juria ethirite ari muthigune jwa utongeria bwa Meru. Mutuma ni aringithitie mantu kathumba jario mpithukiro cia ndithia, siasa cia one term na two term, aria kinya onekete gucokeria MCA wa Bogeta niwe DMK Kiogora, nyuma ya kuuga Mutuma ni agucokera maitia o ta jaria jatumire Mwangaza eberua gitine. Nelly Kithinji gatumurikire tariria. Tujenge Meru Pamoja has been the philosophy of the leadership. Ni ugoro bwa ntuku ya igoro ni aria gavana Mutuma M'Ethingia arekite gikaro na andiki ba nteto aja kathetu ka Mumiru, bagitegera mwaka jwawe jumwe jwa uriti ngugi. Akiambiria na gwikira ngwataniro akugweta na aretete aja Miru. We have moved from disunity to unity of purpose in serving our people. We have moved from noise to purpose, from wrangles to work. Na kiri makarika ja mpithukiro ya maitha jainyiritie kaunti ya Meru kagitene ka nandi. Nontu ikwari na ma deputy president, riu Ruto ari, riu Uhuru ari president, ka gutari na deputy president? Kana Ruto ekuo gitine, antu to batwire kukua, ka gutari na deputy president? Akiuga niwe ugakandana najo. So nkabwithia nteto na Mutuma, uti ungi ukiumba kuthiria thina ya banditry ndene Meru, i Mutuma, na eterere ibukona nteto. Agitunyukia kuumania na miario ya Mheshimiwa DMK, uria ugite ati atiandikite antu ba kung'ana kiri obisi yawe. Ngugi iria cii critical kiri Amiru endu ti kuruira Mutuma chai. Ira Mheshimiwa DMK, with a lot of respect, auaa Mutuma atikumenya kethira kari ya anyunya chai kana ari ya kithere kiri kibandaski. Mutuma naara akanyua chai kana naara akaria kithere, either kiri kibandaski kana kiri mama mboga kana kiri kithere naara nturene, indi ngugi ira uuni ndonere ri mbere ku advertise ngugi iu, Edward, ti kuruira Mutuma. Atikuurirwa ni thoko ya kimera kia miraa, akionania gucina migui Peter Munya na Mithika Linturi. Akuru bairi bethirite bari Meru i bari ministers ba agriculture, baitiria Nairobi au, agwata iti binene, antu bangi betagwa cartel ba kuuma Somalia, beeja babona, babera, "No butwitikirie tukaura miraa uria tukwenda, tugeeta tukainyiria antu ba Meru." Na nkuruki kuuga akathondeka thoko iji kwambiria mweri jwa ina. Miraa nitite Somalia, miraa twamikia Djibouti, riitwene ria Jesu miraa twamikia kinya Netherlands ringi. Na kiri ugima bwa mwiri, akiinyiria cibitari cia mwingi kagitene ka nandi ciri na ndawa, na kinya motungata ni jamega. Na ndawa iria tumbite gwikia macibitari mwanka thaa ii ni over 360 million, na nukumenya itutierie o kwi mieri ina nikenda tukinya in the next financial year, ni tutierie almost 80 million cia kureta ndawa. Ka twina notion iria twari nio tene that cibitari cia mwingi kana cia public witaa nao mbere ukaa harassed, ukaagirwa nthoni wi mwekuru, turiuga ndene ya Meru, uti kaana kabatire guta uturo bwako kagiciarawa. Akithirikiria na kwariria kiurutani kia one term na two term, kiria giitite na mbere kugwata mwanki aja nthigurune. Ni Amiru bariku bakuuga one term? Ni akuru baria bena interest ciao ibo bakuuga one term nontu ibagwicwira iti. One term, one term ikwirwa ri, ni iriku? Ni o support muntu o kuuma Nyeri, baatu tutiite wetu Amiru, ka twiriti Amiru, ka turiti. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.